Hingað kom Jón Baldvin, þú ert orðinn 70 ára, Jón, varst það daginn. Þetta afmælisóskir, þakka þér fyrir. Til hamingjum afmælið. Og ert að bjóða þig fram beinlega sem formann Samfylkingarinnar og segir að það sé ótækt að bjóða fram óbreytta forystu. Já. Hvers vegna er það? Nú ekkert eins og var í okkar þjóðfélagi og ég held að sú krafa sé uppi með þjóðinni. Ég held að sé hafi yfir allan vafa. Að þeir sem að báru höfuðábyrgð, mesta ábyrgð á hruni þjóðfélagsins sem að rakna hér upp, þeir viðurkenni það og sýni í verki að þeir axli ábyrgð þá með því að víkja. Sko það svo margt fólk sem á sárt að binda að völdum þess arna að það óhjákvæmilegt að mér finnst að vera viður hluta mikið að ganga til kosninga undir óbreyttri forystu. Ég sagði þetta í ræðu hjá einu af samfylkingarfélögunum, mínu gamla Alþýðuflokksfélagi Reykjavíkur fyrir einhverjum dögum. Já. Nú þá stóðu málin þannig að Jóhanna Sigurðardóttir er orðin de facto leiðtogi Samfylkingarinnar sem forsætisráðherra í 80 daga stjórn og hún nýtur samkvæmt skoðanakönnunum meira trausts en flestir aðrir stjórnmálamenn og að mínu mati átti hún sem sé einfaldlega að taka við og Ingibjörg að axla sína ábyrgð með því að víkja. Sko við erum að gera kröfu, tökum dæmi af Davíð Oddssyni seðlabankastjóra. Hann hafði lagaskyldu til þess að bera ábyrgð á tvennu. Að þjóðin hefði traustan gjaldmiðil og að bera ábyrgð á fjármála stöðuleika. Á hans vakt sem seðlabankastjóri hrundi þetta hvort tveggja gjörsamlega. Þá krafan sú að daginn eftir stundvíslega klukkan 9 átti auðvitað Davíð Oddsson að taka saman pjönkur sínar í Seðlabankanum og yfirgefa staðinn og biðjast velvirðingar. Svona það fór illa því miður. Það á mína ábyrgð. Við gerum þessa kröfu og við erum að harma það að allt þetta tilstand út af persónu Davíðs á sama tíma og þjóðin í neyðarástandi þá þarf nánast að leiða mannin út að það liggur við að segja í játnum á seinustu stundu og þetta allt farið að láta snúast eitthvað hans persónu. Það á ekki að gera það. Þetta er ef við tölum pólitíska ábyrgð þá gengur hún svona fyrir sig. Já. Nú ég ekki að halda því fram að leggja að jöfnu annars vegar 18 ára feril sjálfstæðisflokksins í valdakerfinu íslenska og 18 mánuði Samfylkingarinnar. Ég ekki að gera það. Ég hins vegar að segja að þegar það kemur að því að meta pólitíska ábyrgð þá notum við ekki prósentureikning. Þorvaldur Gylfason hefur reyndar talað þetta sem stærstu afglöp lýðveldissögunnar, aðgerðarleysistímann frá febrúar eða frá áramótum og fram að hruni. Já. Og hann notar þau orð. Þetta sammála því? Ég sammála því, já. Meina það vantaði ekkert viðvaranir. Það var fullt af fólki, innlendu og erlendu, sérfræðingum, greiningardeildum, bönkum, prófessorum sem að allt frá árunum 2006 sögðu, heyrðu, það hættu ástand framundan á Íslandi, þetta spilaborg, það bara tímaspurning hvernig þetta hrynur, það vantaði ekkert viðvaranir. Þess vegna þetta ekki nógu gott þegar seðlabankastjóri segir til dæmis að hann hafi varað við. Það ekki spurningin. Munurinn honum var sá að hann var seðlabankastjóri og hann átti ekki að vara við, hann átti að bregðast við og ef hann hafði ekki tækinn til að gera það, þá var forsætisráðherra og formenn tveggja stjórnmálaflokka í ríkisstjórn sem átti að bregðast við. Já, en þú vilt sem sagt að Ingibjörg Sólrún hætti sem formaður Samfylkingarinnar? Ég segi það. Ég hefði kosið að hún hefði sjálf svarað þessari litlu spurningu. Við gerum ekki minni kröfu til sjálfra okkar, heldur en til annara. Svarið við því ef það jákvætt, þá víkur hefði hún átt að víkja. En hvað með Jóhönnu? Finnst þér ekki hún beri ábyrgð, þannig ábyrgð að hún? Sko, hún sat í seinustu ríkisstjórn. Já, það gerði Össur líka. Það gerði Össur líka. Ég hins vegar að segja, ég hef setið í ríkisstjórn og ég veit að þeir sem eru valdamestir í ríkisstjórn, bera nú fyrst að ábyrgð á ríkisstjórnum var mynduð og hafa neitunarvald borga hvort öðrum í stjórnarsamstarfi, það eru formennirnir. Það eru formenn í samsteypustjórnum sem eru valdamestir. Og það ekkert hægt að neita því að formaður Samfylkingarinnar sat þarna í 18 mánuði. Og það þýðir að hún ber fulla ábyrgð. Það gerðist á hennar vakt þeirra tveggja, formannars Sjálfstæðisflokks og Samfylkingar, að efnahagskerfi Íslendinga hrundi. Og það var mjög mikið gagnrýnivert líka í viðbrögðunum. Nú, þetta bara svona. Heldur þú að vera eitthvað séns í svona formannskjöri?
Ég veit það út af fyrir sig ekki. Þetta, í mínum huga þetta svo einfalt að úr því, sko, hlustaðu á þær stöllur 2 í gær. Þær héldu blaðamannafund og þær sögðu að þær væru búin að ráða ráðum sínum og þær höfðu ákveðið að skipta með sér verkum. Jóhanna ætlaði að vera áfram forsætisráðherra og Ingibjörg ætlaði að vera áfram formaður og síðan ætlaði að skipta með sér að leiða kjördæminn í Reykjavík. Þær voru bara búin að ákveða þetta. Og Össur búin að ákveða að taka 3. sætið. Það virtist að fara framkjörum, það er búið að búa prófkjör í Reykjavík og prófkjör í flokknum og en það var eins og þetta ætti bara að vera ákveðið. Ég hef ekki beðið neitt einasta sæti, ég skil ekki þennan pöntunarleik. Ef þú ferð í forvarn og þá er það kjósendana að raða þér og reyndar er mitt framboð með fyrirvara eins og reyndar öll forvöl hljóta að vera núna. Þessi ríkisstjórn, 80 daga stjórnin, lofaði kjósendum á Íslandi því að breyta kosningalögum og innleiða persónukjör. Þannig að kjósendur á Íslandi í fyrsta sinn fengju ekki bara að krossa við lista sem búið að vera ákveða, heldur að velja sér menn. Í trausti ég veit það að það er þó nokkuð margt fólk, ekki bara innan samfylkingarinnar, sem ég get gert mér vonur stuðning frá, ekki síst til dæmis úr atvinnulífinu og fórustu í atvinnulífinu, af því að mín kosningabaráttu mun snúast mál málanna á næsta kjörtímabili sem er aðildin að Evrópusambandinu. Ég auðvitað að bjóða mig fram út af því. En þú sem sagt, þú ert að bjóða þig fram í hvað, 1. til 8. sæti þarna, en þú ert að gera þig vonur að síðan þegar komi kosningarna þá verði persónukjör, þannig að í rauninni verður forvalið ekkit neitt annað en að vera á þessum lista. Á þessum lista, og síðan eigir fólkið að geta haka við. En heldur þið sé ekki að svíkja þetta loforð? Sýnist það? Ég trúi ekki á svona góða stjórnmálamenn í 80 daga stjórn þegar þeir lofa einhverju. Þeir hafa, Framsóknarflokkurinn leggur á þetta mikla áherslu. Ég veit auðvitað að innst inni eru mjög margir af þessum 63 sem sitja þarna við Austurvöll sem eru auðvitað meinilla við þetta. En þetta er loforð, mér finnst að það er að standa. Og það er að standa, já. En hinn ástæðan fyrir því að ég er að láta þetta að mér kveða er auðvitað Evrópumálið. Vegna þess að á næsta kjörtímabili þá er komin tími til að leiða það mál til lykta. En er ekki Evrópa að hrynja? Er ekki Austur-Evrópa að hrynja og taka og svo fara austurískir bankar inn í svelginn þar og þetta er allt í tómu tjóni? Er eitthvað hægt að tala? Það er heimskreppa og það er illt ástandu víða. En sem komið er það nú svo að það er aðeins eitt land sem er hrunið. Það er Ísland. Og ég get fullyrt einn hlut, alveg hyrstalaust og rökstutt það frammi fyrir hverjum sem væri. Ef við hefðum verið í Evrópusambandinu eins og ég lagði til fyrir mörgum árum síðan og hefðum tekið upp evru sem við hefðum getað gert af því við fullnaðum öllum skilyrðunum. Ef við hefðum verið komin með þetta kerfi, inn í þetta varnarkerfi Evrópusambandsins það leiti sem vorum einkavæði bankana, þá er Ísland ekki hrunið. Þá hefði ekki orðið neitt gjaldmiðils hrun. Þá væri ekki hér 18% verðbólga, 20% stýrivextir, fyrirtæki, tæknilega gjaldþrot og fjöldaatvinnuleysi. En þú ætlar að fara í alvöru kosningabaráttu í þessu formannskjöri? Í formannskjörinu, ég gerir ráð fyrir því að flokkurinn úr því að það er formannskjör. Það er lýðræðislega aðferð. Ég ætla að halda fundi, já, ég ætla að fara landið og halda fundi. En Kolfinna er komin í framboð í Vinstri græn? Já, hún er sjálfstæð persóna og tekur sínar ákvarðanir. Kvenfólki í kringum mig er nú ekki að bera það undir mig. Þakka þér fyrir, Jón. Við ætlum að fá hér Hjálmar Gíslason eftir sem hefur merkilega hlutið fram að færa varðandi. Já, hvernig við hefum verið betur stödd ef við hefum bara haft almennilegar upplýsingar á þessu landi.